Io potrei farvi l'antipasto. Vabbè, comunque il prossimo è Fog of Destruction! Il prossimo pezzo è Trashenstein! coming on you. Infectious life. It's coming on you. Into the box. It's coming on you. Infectious life.